Ngaˬ hui awˬ leh teˇ pawˆ dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha shiˍ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ ve hk'e le. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ caˇ leh k'awꞈ heˆ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ ve awˬ hk'aˇ uiˍ ve caꞈ ceh chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ chi pawˆ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ lo nawˬ kaꞈ ngaˬ loˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a jehˇ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'a jehˇ g'a k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve chi maˇ shiˍ ve teˇ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'ai jaw, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ chi pa taw, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aꞈ yuˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, hk'aˬ ma te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo bon lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ leh, maˇ maw maˇ maw k'o nawˬ hui awˬ lawn kaꞈ g'aꞈ na gaˇ ve, g'a shiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ, nyi a taꞈ sheˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, huiˉ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ meh aˬ htoꞈ ma awˬ pon te leh huiˉ sha hpawˇ haw loꞈ k'oˍ chi te ve le. Oˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ teh tuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ. Haw loꞈ k'oˍ chi maˇ cawˬ mehˍ. Haw loꞈ k'oˍ te k'o iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ g'a chehˇ ve mehˍ. Iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. G'uiˬ baˇ mvuhˇ haw cawˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ te leh g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ cawˬ, mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o ponˬ taˉ ve oˇ htaˇ k'o caꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ haw tiˉ yehˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ oˇ hpa te leh le. Nyi sheˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Haw loꞈ k'oˍ cawˬ k'o, iˉ kaˆ hk'aw g'a chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi iˉ kaˆ hk'a suhˍ hk'e ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ g'a ca leh g'a yehˇ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ leh iˉ kaˆ ve htaꞈ chiˇ taˆ laˇ ve htaꞈ yehˇ haw loꞈ k'oˍ kaꞈ hk'awꞈ ma kaꞈ chehˇ beuꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo k'o, naˍ baꞈ teˇ mawˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ g'a ve maˇ k'oˆ, g'awˬ g'a ve maˇ k'oˆ, le leh mawˇ chaw kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ oˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'e gaˬ chi hehnˇ jaˇ ve chi, iˉ kaˆ htaꞈ hk'oˆ haw loꞈ k'oˍ yehˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw iˉ kaˆ chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve yehˇ puiˉ k'o, oˇ ve ceh yehˇ leh ngaˬ hui hk'awꞈ ma kaꞈ naˍ naˆ hk'awꞈ ma kaꞈ sha sha te k'ai g'a ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ ve hkawꞈ suhˍ g'a chehˇ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aw k'o haw lehˬ hk'e te g'a leh te toˇ g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ chi dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nyi te yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai ve chi, teˇ hk'aˇ peh jaˇ, teˇ tuˬ kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Leh hk'a peu-eˬ ve te ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve kaꞈ cawˬ puiˉ-aˬ. Chi pa taw g'a leuˆ yuˬ ve mehˍ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve chi g'a na shiˍ leh g'a na g'a ve, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'o ngaˬ ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve bon yehˬ chi hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ hk'aw uˉ peunˍ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ le G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve leh ngaˬ g'a te g'a cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le g'a k'oˆ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'a te leh g'a k'ai g'a cawˇ ve. Chi pa taw teˇ geh chi teˇ hkui yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ ve teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ k'ai ve, g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ g'aˇ le kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aˇ k'ai tuˬ maˇ cawˬ maˇ ca. Oˇ hk'e k'o, awˬ hk'aˇ kaꞈ ceh chehˇ a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ haꞈ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha sheh k'ai ve kaꞈ ca k'o, laiˉ ceuˬ te g'a tuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ te laˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ nyi a veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ yehˇ gaˇ ve bvuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ lehˬ, awˬ leh a shaꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te taˍ peuˬ taˉ ve htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ htaˇ, yawˇ te taˉ ve kanˉ ca g'aꞈ nyi k'o, chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ law vaˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 13 aꞈ taˍ g'awˇ k'o, chaw kaˬ lo Anˍtiˆawˍ bon yehˬ awˬ tcuhˉ peuˬ taˍ leh, chaw kaˬ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve. Leh Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chi, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ, Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ awˬ lawn chi ka naˉ 16, 17 tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve mehˍ. Hpiˇliˇpiˆ hk'aw kaꞈ cawˬ le nyi, cawˬ kaꞈ cawˬ ve le. Aˍhkaˍyaˍ paˇ awˬ k'oˆ le, Aˍhkaˍyaˍ k'oˆ k'o จังหวัด hk'e le ve le. Oˇ teˇ taw chehˇ ve venˇ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve ca g'aꞈ nyi leh awˬ hk'aˇ ca nyi laˇ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. A k'aˉ lawˇ teˇ pawˆ 46, 46 htawnˍ teˇ pawˆ tawˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi 56 hk'e htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve. Oˇ Anˍhtiˆawˍ bon yehˬ te leh oˇ kaꞈ taˆ e awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve mehˍ. Leh Hpiˇliˇpiˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ceh maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh le, 56 htaˇ bon yehˬ chi taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve ceh 56 htaˇ, yawˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ a laˬ ngaˇ hk'awꞈ laˇ, 16 laˇ, oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi bvuhꞈ ve. Liꞈ chi teˇ bvuhꞈ htaˇ yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ-oˬ ve teˇ yanˇ yoˬ. Leh ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve laˍ zaˍ vaˍ ca g'aꞈ nyi k'o, nyi yawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Oˇ kaˬ lo chehˇ laˇ ve chaw taˇ kaˍ ma kaꞈ chehˇ laˇ ve Luˇdiꞈ k'oˆ ve le, mawˇ hawˇ ma laˇ. Yawˇ ve yehˬ hpaw leh yawˇ kaꞈ bon yehˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, dawˇ hk'aˇ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ taˍ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve ceh maˇ heˆ, yawˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh coˇ caˇ tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ geh ngaˬ ciˉ g'awˬ leh awˬ hk'aˇ nyi a le. Ka naˉ ehˉ laˇ maˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ka naˉ uiˍ shehˆ chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yawˇ ponˬ taˉ ve htaꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ ve, liꞈ kaꞈ shiˍ ve, liꞈ hpu kaꞈ shiˍ ve, leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kaꞈ viˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, kanˉ hpawˇ G'uiˬsha hk'aw cuˇ caˇ gaˇ ve le. Leh ca te g'a ve ca chaꞈ nyi k'o, yawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uˇ suhˍ htaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ tcuhˍ yaˍ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma dawˇ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ paˍ ve mehˍ. Chi pa taw yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chi teˇ hkui ka naˉ uiˍ shehˆ chi awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ponˬ taˉ ve ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ leh awˬ yawˬ, laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ awˬ yawˬ, awˬ yawˬ, oˇ hk'e htaˇ k'o g'a ve nyi, liꞈ taˇ henˇ peuˬ ve, teˇ ceuˬ leh shu kehˉ viˉ ve, teˇ ceuˬ shu kehˉ te ceuˬ ve, oˇ hk'e dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e le, sho ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'ai ve awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o nyi sheˍ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e le, daꞈ jaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ kaꞈ ca tehˆ maˇ peuˬ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ htaˇ yawˇ chi hk'e te nyi mawˬ leh shawˍ ve. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ sho baˬ peuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ maˇ heˆ leh k'o, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ shawˍ ve. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ. Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ ceh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Chi dawˇ hk'aˇ lonˉ ca ve awˬ hk'aw lo chi sehˉ k'oˆ gaˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Hpiˇliˇpiˆ shehˆ htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui yawˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo Hkriꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ ve htaꞈ nyi gaˇ ve. Chi htaꞈ shehˆ ceuˬ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ a mehˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ leh nyi ma taˍ hk'aˇ ca nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, g'a gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve le. Nyi a taˍ sheˍ, ka naˉ ehˉ Awˇ te leh k'awˇ ca nyi k'o nyi a sheˍ le. Yawˇ ve chaw ceuˬ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ laˇ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ kanˉ te ve chi Hpaˍriˍsehˇ hk'aw kanˉ te ve, awˬ meꞈ awˬ meh kaꞈ cawˬ ve teˇ moˍ yoˬ. Shu aꞈ kehˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a gaˇ ve leh yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ htaiꞈ uiˍ la mvuh la shu chiˇ mvuh haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ chi yawˇ g'a gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ lonˉ ca shawˍ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Caˇ Pawˇluꞈ meh yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le cawˬ le k'o, naˍ baꞈ teˇ, teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e nyi ma taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ g'a shiˍ leh g'a mawˬ ve chi, teˇ ceuˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ, tehˆ maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Nyi a shaˍ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca tehˆ k'o hk'aˬ hk'e le. G'aˇ va ve k'o hk'aˬ hk'e lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ cawˬ ve, ngaˬ yoˬ aꞈ. Caˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve hk'e, yawˇ ve awˬ moˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw awˬ chawˇ hui aꞈ ca tehˆ nyi k'o, liꞈ hiˉ kaꞈ shu aꞈ kehˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve shuˍ jaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ kaꞈ coˇ jaˇ gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuh yaꞈ ve kaꞈ, yawˇ nyi ma haꞈ haˉ jaˇ ve yoˬ. Leh yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ miˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca shawˍ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ paw la ve hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi htaˇ awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ yehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve te ve htaˇ k'o le, leh nyi taˍ sheˍ, ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Beˍyaˍmenˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ, ngaˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo paw la ve Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ leh, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hpaˍriˍsehˇ chaw chi teˇ moˍ lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpawˇ ca shawˍ nyi k'o, shu aꞈ kehˉ kaꞈ viˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ shawˍ hpehꞈ le. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ caˉ daꞈ ve ca shawˍ nyi leh k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e le venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw mehˍ. Yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e ceh ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi ve hk'a ponˬ taˉ ve ca nyi htaˇ, oˇ ngaˬ nyi taˍ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ g'a ve dawˇ law ve te jaw ve hk'a peu-eˬ chi sho ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ shawˍ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e te shawˍ le yawˇ a. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi sho ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ hk'e te shawˍ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ lonˉ cawˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a gaˇ ve chi teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ g'a gaˇ ve. Miˬguiˬ ve awˬ meh g'a gaˇ ve maˇ cawˬ, oˇ htaˇ g'a gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo daꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Caˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ sho baˬ peuˬ ve yoˬ. Shawˍ ve ceh maˇ heˆ, sho baˬ peuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ te ve dawˇ ve awˬ hk'aˇ ca g'a nyi k'o, oˇ htaˇ hk'e le maˇ te. Leh Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ g'a leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve mehˍ. Leh chiˇ baˬ peuˬ ve hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'e ceh shawˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ g'a gaˇ ve liꞈ taˇ, oˇ htaˇ g'a gaˇ ve shu chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, g'a gaˇ ve aˉ yaˇ, oˇ htaˇ g'a gaˇ ve kanˇ hk'a maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nyi la htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Nyi a taˍ sheˍ, teˇ ceuˬ le kaꞈ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ hk'e g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ hpehꞈ la le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ k'o, yaꞈ shawˉ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ nyi, oˇ teˇ nyi hk'aˬ htaˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma daꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hk'aˬ ma le g'a baˬ cawˇ ve chi ngaˬ hui g'a nyi mawˬ cawˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ, a shaꞈ hpehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve chi Chi awˬ pon lo nyi mawˬ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nyi mawˬ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ yuˬ k'o ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a nyi mawˬ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma hk'aˆ ve chi htaꞈ nyi mawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nyi hk'awꞈ ma daꞈ leh hk'awꞈ ma uiˍ k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ tanˇ leh yawˇ hk'aˇ suh henˇ yuˬ leh yawˇ kanˉ te loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi leh hk'awꞈ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hkawˇ na leh dawˇ law kuiˬ hk'awꞈ ma k'o, yaꞈ nyi ngaˬ te g'a te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ awˬ pon kanˉ te-a veuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ hkawˇ na leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shawˍ hpoˆ k'oˆ k'o, oˇ awˬ hk'oˆ shawˍ hpoˆ cawˬ ve mehˍ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ cawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi g'a te cawˇ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ lonˉ ca chehˇ ve le. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chaw ca daꞈ ve Maꞈhtehˍ 17 chi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ laˇ, faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a le, yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ haw ve maˇ heˆ laˇ. Haw peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, mawˇ teˇ maˬ g'a tuˬ yawˇ cuˇ caˇ leh vuiˬ ve. Chi teˇ maˬ tehˆ laˇ ve ca nyi k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, teˇ ceuˬ leh kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ pawˆ lo mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te mawˬ leh awˬ hpfuhˇ piˇ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'awꞈ ma g'a shu cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'awꞈ ma g'a chiˇ baˬ cawˇ le. Yaꞈ nyi g'a tawˆ la cawˇ ve, chi awˬ pawˆ lo k'oˆ ve, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ chehˇ leh, yawˇ g'a gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, yawˇ a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ shu ve shawˍ ve, yawˇ heuˆ gaˇ jaw ve, g'a yuˬ gaˇ jaw ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve hk'awꞈ nawˉ, mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le kaꞈ chaꞈ chiˇ ve hk'e ceh shawˍ maˇ k'oˆ, shu ve maˇ k'oˆ, chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a te ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ leh uiˍ la mvuh la gaˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ sheˍ, henˇ yuˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui nyi leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ heuˆ gaˇ ve, nyi ma oˇ teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ baˬ g'a ve, hk'awꞈ ma shiˍ gaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ ve chi nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a baˬ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ ceh maˇ heˆ, nawˬ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve uiˍ la mvuh la tuˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ htawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ yuˬ leh, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shu daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, nyi laiˉ ceuˬ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ k'oˆ ve le hpehꞈ kaˇ jaˇ ve naˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shu baˬ leh, chiˇ baˬ peuˬ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ shawˍ ve. Dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'o, hk'a shuˉ hk'a shuˉ-e laiˉ maˬ cawˬ ve chaw hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve, g'a gaˇ ve pa taw hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ chi shu ve chiˇ baˬ ve shawˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a le teˇ ceuˬ leh kehˉ yawˇ shiˍ gaˇ ve, tawˇ hkawˇ chi sehˉ pa daꞈ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi feuˉ chi feuˉ ve nyiˇ maˬ, yaꞈ shu chi heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'a gaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ shiˍ gaˇ jaˇ ve, shiˍ gaˇ jaˇ ve hk'a dehꞈ k'o, chaw hk'aw lo k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, teˇ geh tuꞈ hkanˍ gaˇ ve, hk'aˇ ve lehˬ tuꞈ hkanˍ le. Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ ve hk'e ngaˬ kaꞈ tuꞈ hkanˍ gaˇ ve, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu leh ngaˬ kaꞈ teꞈ tu la gaˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ maˬ meh hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chi awˬ shiˍ tuˬ ve teˇ htehꞈ maˇ heˆ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ htehꞈ k'o g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ hpehꞈ mehˍ. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ. K'oˆ nawˬ neˇ hk'aw ceh shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le k'oˆ ve haꞈ yuˬ gaˇ ve, g'a gaˇ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma caˇ k'o caˇ nyi gaˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˆ k'o g'a hpfuhˆ nyi gaˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a tuꞈ hkanˍ k'o tuꞈ hkanˍ gaˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi suh kuiˬ lo suh ve hk'e k'awꞈ suh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la gaˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve laꞈ g'awˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ gaˇ k'o, daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ, Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ jaˇ ve teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ jaˇ ve. Oˇ hk'e ve pa taw yawˇ cuˇ caˇ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi pa taw yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ nyi, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ-o, yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ cawˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve shiˍ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ k'o yawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpfuhˇ nyi ce gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la k'o yawˇ kaꞈ teꞈ tu la gaˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hkawˇ na laˇ sheˍ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ k'o, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ k'o henˇ paˍ g'aꞈ yuˬ paˍ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a k'ai ve. Oˇ hk'e k'ai ve k'o, yawˇ geh chehˇ, yawˇ geh henˇ yuˬ, g'a nyi mawˬ g'a na htaˇ, hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Leh Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve shiˍ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te gaˇ ve, g'a hpfuhˇ ve hk'e yawˇ kaꞈ hpfuhˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teꞈ tu la piˇ lawˬ hk'e yawˇ kaꞈ teꞈ tu la, uˉ ve dawˇ law ve hk'aw lo chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve. Leh shu k'awꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ gaˇ ve peˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a shoˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ shoˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e k'o tawˇ hkawˇ chi maˇ paradox k'oˆ ve le, chi k'o, chi maˇ hawˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw yaˇ ve chaw ca maˇ maˇ heˆ ve yoˬ. Uiˍ ve chaw hpehꞈ kaˉ k'o, i ve chaw g'a te ve mehˍ laˇ. Shaˍ tiꞈ te mehˍ. Tawˇ hkawˇ k'awꞈ nyi le, a k'aw lawˉ chaw hpehꞈ k'o, awˬ leh hpehꞈ la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve k'o nyi paˇ hpfuhˇ a ve le. K'oˆ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh laꞈ ka taˇ leh k'ai ve chi hk'a dehꞈ k'o dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ a laˇ ve mehˍ. Ka tiꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ piˇ a laˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh gaˬ k'o hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ shoˉ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shoˉ k'o aˬ htoꞈ ma g'a le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh paˍ g'a le maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh laˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o, oˇ htaˇ a shu yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ gaˇ leh yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ piˇ ve teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chiˇ baˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, sho ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ a loˍ maˇ g'a te. Ngaˬ laꞈ ka taˇ yuˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve g'a tuˬ awˬ hk'aˇ leh awˬ laꞈ g'aˇ hpehꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ ha chi ngaˬ laiˉ pawˆ yehˇ jaw ve. Nyi a shiˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai gaˇ jaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn shiˍ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ. Teˇ nyi hk'e htaˇ chi paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, Jawˇmawˇ, ngaˬ hk'a te leh nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw teˇ g'aˇ kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw hpu shi mawˇ jehˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ shiˍ gaˇ le. Yeˍsuˆ teˇ ceuˬ le nawˬ cawˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ awˬ hk'oˆ Maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ le? Maˇ g'a, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve, a shu yawˇ lo g'a baˬ taˉ la ve Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve meh. Chi pa k'oˆ lo yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi teˇ hkui lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ leh ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi shiˍ leh, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ ve, awˬ leh teˇ nyi gaˬ htaˇ gaˬ leh yawˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ piˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ teˇ ceuˬ le k'o aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ piˇ ve hk'aw lo yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ca hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ, Hkriꞈ lehˬ shiˍ gaˇ jaˇ ve, shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le shiˍ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi a hpuˇ lo k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ gaˇ jaˇ leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ Liꞈ hpu g'aw k'ai leh k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Hpiˇliˇpiˆ shehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ ve hk'e, g'a hpehꞈ ve hk'e, chi a hpuˇ lo kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Oˇ hk'e ceh maˇ shiˍ, ka naˉ 12 k'awꞈ k'oˆ ve nyi a ce, ngaˬ chi hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ tehꞈ ngaˬ maˇ shawˍ. 25 hk'awꞈ g'a peuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ. Ngaˬ chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ k'oˆ ve, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ, maˇ heˆ k'o chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tuˬ, awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. A k'aw lawˇ heuˆ gaˇ jaˇ, dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ le, shiˍ gaˇ jaˇ. Lehˬ chi hkui hk'aˬ hk'e le, g'aˇ suh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve ponˬ taˉ ve chi nyi htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chi lawꞈ-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chi, heuˆ gaˇ ve chi lawꞈ-oˬ laˇ? Maˇ ca lawꞈ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve a shaꞈ taˇ leh chi ma chi ma te g'a ve kaꞈ maˇ ca lawꞈ sheˍ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e tuˬ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Ca ca nyi k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ g'a te cawˇ ve le. Ca k'oˆ lo a shaꞈ ca nyi k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ g'a shiˍ ve yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ te gaˇ ve, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Hkriꞈ kanˉ yawˇ te gaˇ ve, te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ leh Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ cawˬ k'aw leh k'oˆ laˇ ve yoˬ hk'a peu-eˬ. Chi pa taw yawˇ cuˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te tuˬ yawˇ hk'a biˇ piˇ ve, ponˬ taˉ ve g'a ve bon uiˍ ve yoˬ. Te g'a ve bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ leh bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve ca nyi hk'aˇ suh ve maˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma cawˬ sheˍ le. G'uiˬsha gu a laˇ ve oˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve. Chaw hk'aw lo yaˇ ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'o chaw ca daꞈ maˇ le, press on k'oˆ ve, press on k'oˆ le. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai ve. Ponˬ taˉ ve 25 hk'awꞈ maˇ ca biˇ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha shiˍ yuˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma cawˬ sheˍ le. Maˇ jaˇ ve g'uˇ suhˍ lawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a-oˬ ve chi maˇ biˇ sheˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a-oˬ ve chi maˇ jaˇ ve chi g'uˇ suhˍ lawˬ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve chi Pawˇluꞈ hk'e le. Oˇ hk'e ve hk'e le nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˬ piˇ k'oˆ ve nyi a ce. Chi Pawˇluꞈ k'awꞈ nawˉ htaˇ nyi htaˇ hk'aˬ le, ponˬ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh oˇ ve k'o taˍ k'oˆ leh ha lehˬ leh oˇ kaꞈ ceh vawˆ ve maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi sheˍ. Maˇ jaˇ ve G'uiˬsha gu a ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo biˇ sheˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve chaw ca maˇ meh k'oˆ ve chiˇ nyi leh, g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai ve. Hk'a dehꞈ k'o, yawˇ te yaˇ lehˬ, hk'awꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ te le shu kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ e tcuh teˇ kaꞈ ceh chehˇ tcuh ve hk'aw lo chehˇ leh, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ nyi a sheˍ. Yawˇ awˬ to laiˉ ceuˬ te maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ ma le. G'uiˬsha hk'oˆ lo hk'awꞈ ma cawˬ ve dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ leh, g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ vawˆ yuˬ g'a tuˬ, ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw a shu yawˇ nyi ma nyi yaꞈ nyi le, ngaˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le yaꞈ nyi mehˍ. G'uiˬsha leh tehˆ laˇ k'o, mawˉ tehˆ ve hk'e le le ngaˬ nyi ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi biˇ a laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma chi biˇ a laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ ve chi nyi ma chi hk'a biˇ kaꞈ cawˬ laˇ? G'a gu cawˇ laˇ maˇ heˆ leh k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'a te cawˇ ve, g'a gaˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, chi a pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Shiˍ gaˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Leh chaw k'awꞈ na nyi hkawˇ teh laˇ ve le, shehˆ chi maˬ mehˍ. Ngaˬ g'a gaˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, dawˇ law kuiˬ. G'a peuˬ ve aˬ htoꞈ ma le, g'a peuˬ ve leh chi beuꞈ g'a chehˇ ve cawˬ laˇ? Maˇ leh k'o maˇ g'a sheˍ ve laˇ? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh k'o, ngaˬ hui shehˆ kaꞈ kaꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ jaˇ ve, g'a gaˇ jaˇ ve cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a tcuh laˇ aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi sheˍ, maˇ jaˇ sheˍ ve law Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu a laˇ ve, ngaˬ hui g'a cawˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aw lo cuˇ caˇ ve hk'e daꞈ jaˇ ve chi, Kaˍlehˆ hk'e le te laˇ le. Kaˍlehˆ, Kaˍlehˆ chi awˬ Moˉseˍ sheh k'ai hawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ, Yawˇshuˆ yehˬ chaw daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ, yawˇ nyiˇ g'aˇ yoˬ. Nyi a tehꞈ chi teˇ hkui yawˇ lehˬ a shaꞈ 80 hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ kaˬ lo awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve Yehˍbuˆ k'oˆ ve, Yehˍbuˆ chi awˬ oˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ceuˬ leh yawˇ kaꞈ maꞈ moˍ cawˬ leh awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve Hkaˍnanˍ chi yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui g'a bawˆ yuˬ ve, g'a cuˇ caˇ leh g'a yuˬ ve mehˍ. G'a yuˬ ve chi awˬ hk'aw chaw g'a g'aꞈ baˬ ve maˇ k'oˆ, g'a yuˬ baˬ htaˇ nawˬ mvuhˇmiˬ g'a uˉ peunˍ g'a ve G'uiˬsha a hkaw piˇ-oˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ chaw hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ kawˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi Hkaˍlehˆ ve naˍ paw hk'aw lo g'a gaˬ htaˇ, yawˇ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve ceuˬ 80 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve aꞈ, maꞈ bawˆ tuˬ leh ngaˬ te cawˇ ve kanˉ te tuˬ ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˇ te chehˇ naˍ maˇ sheˍ le, hk'e te g'aw hk'e ceuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ nyi nyi oˇ htaˇ le, ngaˬ leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw jaˆ nyi nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ leh hk'a dehꞈ caw ko taˍ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ ngaˬ geh chehˇ ve k'o, ngaˬ lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ Kaˍlehˆ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ dawˇ ve chi nyi ma chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ nyi ma hk'e cawˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ haˉ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ laˇ? Oˇ hk'e cawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi aꞈ nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpu shi mawˇ yeˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve, laiˉ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve heuˆ gaˇ jaˇ, cawˬ gaˇ jaˇ, hpehꞈ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi k'o Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui k'aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ hpu shi chi yehˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chi yehˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ tuˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve, mawˇ jehˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te tuˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hk'aˬ ma te g'a ve kaꞈ ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha awˬ pon tawˆ la ve. Teˇ g'aˇ le kaꞈ hpu shi cawˬ cawˇ ve, cawˬ ve hk'aw lo yehˇ ve cawˬ ve ce G'uiˬsha awˬ pon yehˇ k'o, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le. Teˇ maˬ cawˬ ve oˇ ngaˬ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ oˇ Canada Leh Winnipeg k'oˆ le oˇ kaꞈ venˇ oˇ teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ Terry Fox k'oˆ ve, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ Hkriꞈyaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Leh yawˇ a shaꞈ kaꞈ ngeh jaˇ ve 22 hk'awꞈ ceh hk'aw ceh suh ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 22 hk'awꞈ ceh suh ve kaꞈ nyi a ceꞈ chi beuꞈ hk'aw chi yawˇ awˬ ha mehˍ chi a teˇ oˇ ve hk'aw tehˬ ve. Leh yawˇ awˬ meh chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ Terry Fox k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve nyi. Yawˇ suh ve 1981 hk'awꞈ htaˇ a shaꞈ 22 hk'awꞈ ceh suh ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ g'a cawˬ ve a shaꞈ 73 ceh yawˇ chi มะเร็ง cawˬ ve มะเร็ง. มะเร็ง cawˬ ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ มะเร็ง cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ มะเร็ง cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, มะเร็ง cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ มะเร็ง cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ มะเร็ง cawˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ na e g'a tuˬ ngaˬ maˇ g'a te aˉ kaꞈ, ngaˬ pa taw มะเร็ง cawˬ ve chaw htaꞈ na e g'a tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Oˇ ve มะเร็ง ve, oˇ ve awˬ k'awˇ ji te leh le ศูนย์ศึกษามะเร็ง cawˬ tuˬ yawˇ oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve. Hk'e te leh yawˇ g'uiˇ ve yoˬ. Hkriꞈyaˇ maˇ cawˬ ve teˇ paˉ nyi sho keu leh kaꞈ g'uiˇ ve. G'uiˇ ve k'o a htoꞈ ma pa taw te maˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ มะเร็ง hpehꞈ ve maˇ maw k'aw suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ te g'a cuˇ caˇ gaˇ ve a htoꞈ ma le. Chi beuꞈ ngaˬ hk'e le naˬ ve chaw htaꞈ gu g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hpu shi tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ te puiˉ ve hk'e te aˉ ve cawˬ ve. G'uiˇ ve yoˬ yawˇ. G'uiˇ ve 3339 maiˬ, 1 กิโล leh hkawꞈ hko na nyi hk'awꞈ ma tawˆ la ve. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ ve 143 nyi g'uiˇ ve, yawˇ maˇ suh htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ ma le, yawˇ hk'e te g'uiˇ ve hpu 25 laˬ dollar tawˆ la ve yoˬ. Hpu maˇ jaˇ ve mehˍ, 1 dollar ve chi awˬ hk'awꞈ ma le, 30 baꞈ hpaˆ, Canada k'o 20 baꞈ, 30 baꞈ naˍ maˇ shehˍ law ceˇ. Chi ma tawˆ la leh, ศูนย์มะเร็ง te g'a ve a shaꞈ 73 g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma g'a chehˇ kaꞈ yawˇ yehˇ ve awˬ yanˇ a shaꞈ hk'awꞈ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve a htoꞈ ma le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ loˍ, nawˬ kaꞈ ngaˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la chehˇ le. Le Terry Fox nyi yawˇ cuˇ caˇ ve hk'e ngaˬ hui yawˇ kehˉ a htoꞈ ma te g'a le. Ngaˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh shu laiˉ g'aˇ shiˍ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ chehˇ laˇ. Ngaˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ ngaˬ cuˇ caˇ chehˇ laˇ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, awˬ laꞈ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh yehˇ ve hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aˬ hk'e te le, g'a cuˇ caˇ cawˇ ce hk'e meh. Chi a pawˆ lawˬ k'oˆ ve daꞈ jaˇ hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e hpehꞈ piˇ. Hpiˇliˇpiˆ, Eˇfeˇsuꞈ 5, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo haiˬ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ yuˬ-a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o hk'aˬ g'a te cawˇ le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e ve k'o, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ tehꞈ, Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e bvuhꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw lo yaꞈ nyi coˇ caˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15:50 chaw daꞈ maˇ nehˆ. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ dawˇ yeˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ ve nyi a taꞈ sheˍ ponˬ taˉ ve te g'a ve lehˬ, nyi hk'a gaˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ sheˍ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'ai awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'aˬ ve teˇ maˬ maˇ k'oˆ, a hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn chi G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha teˇ nyi k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi cuˇ caˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ g'a te cawˇ ve hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, dawˇ hk'aˇ caꞈ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, teˇ nyi k'o g'aˇ hteꞈ g'a leh tuˬ g'uˇ suhˍ law ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ, ngaˬ tehꞈ laˇ ve chaw laiˉ moˍ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ suh te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, oˇ hk'e te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hk'a shuˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve maꞈ yaˇ hk'e le hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve maꞈ yaˇ le, daꞈ jaˇ ve maꞈ yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ, maꞈ yaˇ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ maꞈ poˍ nyi ma maˇ heˆ nyi hk'aˇ suh tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve yoˬ. G'a te ve nyi, g'uiˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ k'o, ngaˬ hui g'uiˇ daꞈ daꞈ jaˇ ve chaw oˇ hk'e g'a te ve. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e maˇ g'uiˇ ve k'o, yawˇ laꞈ shawnˍ g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ teh laˇ ve hk'e g'a g'uiˇ leh g'a k'ai ve shehˆ. Nyi a htaꞈ sheˍ, kanˉ te hkeuꞈ ve muiˬ caˇ paˍ muiˬ caˇ ve chaw lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ shiˍ htaꞈ awˉ lawˉ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e g'a caˇ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ yanˇ g'a fuiˍ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'aw htaˇ le te cawˇ ve shiˍ cawˇ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw Caˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve daꞈ jaˇ cawˬ kaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve chi beuꞈ lehˬ, nyi taˍ sheˍ, yawˇ ca nyi k'o, awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ taˇ tuˬ hk'e taˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'awꞈ e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Yawˇ chi teˇ mawˇ shehˍ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve, maˇ maw k'o yawˇ suh yuˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve maꞈ bawˆ tuˬ htaꞈ ca shawˍ k'o, ngaˬ maꞈ bawˆ peuˬ mehˍ. Caˇ Pawˇluꞈ te peuˬ ve, g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ca tehˆ k'o, g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca tehˆ k'o, chi beuꞈ ngaˬ yonˍ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ taˍ peuˬ ve mehˍ, peuˬ ve mehˍ. Ngaˬ k'oˆ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Caˇ Pawˇluꞈ yawˇ te peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ mawˇ shehˍ yawˇ k'oˆ piˇ ve chi nyi. Chi pa taw chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shiˍ uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ k'awꞈ la htaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Henˇ yuˬ tuˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ca nyi htaˇ, Caˇ Pawˇluꞈ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yawˇ chi hk'e te g'a ve chi hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ htaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ pa taw, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ maˇ k'oˆ g'a gaˇ jaˇ nyi, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ jaˇ leh shehˆ oˇ hk'e te ve nyi ma cawˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ hk'a biˇ te g'a ve. Chi pa taw nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shawˍ k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve, leh yawˇ htaꞈ kanˉ hk'a biˇ g'a te tuˬ g'a te g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e yoˬ. Hkriꞈ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ, Caˇ Pawˇluꞈ hk'e le daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ g'a gaˇ ve shiˍ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ law k'o, nawˬ te ve yaw ve teˇ ceuˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to ceh maˇ heˆ, yehˬ k'a ceh maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ kaˬ lo awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ, awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn ceh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ na g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh tehˆ nyi leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a leh ngaˬ hui chehˇ ve ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh tuˬ dawˇ law mehˍ.